спасибо гармонисту за игру отличную. А ещё тебе желаем милку симпатичную. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой, милку симпатичную. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой, милку симпатичную. Среда ӧбед кадас сідзкӧ эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, студияын Анастасия Михайлова. Талун миян дорӧ локтісны енбиа зонъяс, медым козьнавны ассьыс творчество миян аньяслы, сы вӧсна мый регыд нин лоӧ аньяслӧн гаж. И студияын талун «Пелысь мольяс» котырын хормейстер Николай Черных да «Пелысь мольяс» котырын сьылысь Семён Габов. Бур лун, зонъяс. Видза олан. Тулыс, да, сэтшӧм енбиа зонъяс локтӧны миян дорӧ талун, кыпыд ловру миянлы козьнавны, аньяслы, дерт, медводз. Тіян котырын, ме тӧда, оз сӧмын зонъяс сьывны. Висьтыштӧ неуна котыр йывсьыныд, да, культура колледж бердын нималана котыр, кыдзи ӧні олӧ вылӧ тайӧ котырыс? Ну, висьтала, миян сизим детина, и нывъяс уна, нывъяс, да. Но талун ми локтім этакӧ зонъясмыд, мыйысь нывъяссӧ мӧдам ми поздравлять, но. «Пелысь мольяс» котыр, Семён, кымын во нин ветлӧдлан, да, тайӧ «Пелысь мольясӧс» пырӧдчанныд медводдза курссянь, да? Да, медводдза курссянь пырӧдчам ми сэтчӧ, ме мӧдӧд во нин ветлӧдла. Миян кыдзи сійӧ обязательнӧй артмӧ. Он кӧ сэтчӧ ветлӧдлы, мыйла бара он ветлӧдлы. Унаӧн ми, дерт, казялам «Пелысь мольясӧс» и республикаса сценаяс вылын, сьыланныд, йӧктанныд, гажӧданныд видзӧдысьясӧс. Ӧнія олӧм йылысь кӧ сёрнитны, да? Кутшӧм удж нуӧданныд «Пелысь мольяскӧд», мый кежлӧ дасьтысянныд, кытӧн петкӧдчыланныд? Но ми уна, конечно, ни петкӧдчам, ну, кыдз шуны, дзоля площадкаяс вылын, да. Ӧти-кык песня, ну, сьыланкывйӧн, балет миян ветлӧ, вот ӧні найӧ ветлісны Печора. Печора, да, сэн петкӧдлісны ассьыныс уджсӧ. Вот, ми дасьтысям ыджыд концерт кежлӧ, коді лоас 20 апреля Коми республиканскӧй академическӧй филармония сцена вылын. Вот лоас отчётнӧй концерт, так что ставӧн локтӧ, волӧ, видзӧдӧ. Да, быть. Да, ми шоча выступайтам, но зрительыс миянӧс радейтӧ, ме тӧда. Вот. Дасьтам выль, ну, не выль, но обновлённая программа. Мыйысь миян эм, скажем, как золотой зарни фонд, кодӧс ми, конечно, воысь во петкӧдлам, вот, но и выль торъяс, выль сьыланкывъяс содтам. Да, ми татчӧ студияӧ зэв уна выль сьыланкывъяс гижысьӧс нин корлім, и чайта, мый тайӧ вот сьыланкывъясыс буретш котыръяслы ёна отсалӧны. Сы вӧсна мый быть выльмӧдны сьыланкыв вот тайӧ кудсӧ, и чайта, «Пелысь мольяслы» вот татшӧм фестивальяс вылысь уна шедӧ бӧрйынысӧ. И асьныд, дерт, ветлӧдланныд фестивальяс вылӧ. Да. Семён, тӧда, петін ичӧтик сиктысь, кытысь тэ, да, висьтав, кыдзи воин культура колледжӧ велӧдчыны и гажӧдан ӧні миянӧс сцена вывсянь. Ачым Кӧрткерӧс районысь, Одыб сиктысь, Ӧзын грездысь, дзоляник грезд. Дзоля вывсянь ворслі гудӧкӧн. Мамӧ шуис: «Пуксьы да ворс». А ме шуи: «Ме ог ворс, мен дыш». Бӧрда вӧлі ставсӧ: «Пуксьы, тэ пӧ да ковсяс». Ковсис велӧдчыны. Сэсся велӧдчи, велӧдчи, сэсся пӧ ковсяс. Ковсяс и поступиті ме колледж культураӧ. И ковсис. Заводиті и сьывны, и ворсны, и мый нӧ сэні только ог ворс и сьыв. Тэ буретш на Геннадий Попов дорын велӧдчылін, сы вӧсна мый сійӧ уна велӧдчысьӧс босьтӧ ас борд улас, гудӧкӧн велӧдӧ. Сідзи и вӧлі. Ме школаӧ локті, первой классӧ. Миян воссис кружок гудӧкӧн ворсӧмӧн. Лок пӧ тэ матыстчы, мед радейтина. Тэ пӧ тэнӧ вроде гудӧкӧн кужан ворсны. Ме локті, пукси, ворсышті. Оз артмы вӧлі, честно говоря. Первойсяньыс оз артмы вӧлі. Сэсся ворси, ворси, сэсся менӧ велӧдіс, велӧдіс, сэсся миян кружокыс тупкысис. Сэсся ме и дугді. И ачыд нин быттьӧкӧ. Да, сэсся вот водзӧ ачым велӧдчи. А мый сетӧ тэн сьыланкывйыс? зон, ичӧтик сиктысь петӧм зон, этшаӧн чайта, мый, да, сиктысь петӧмъясыс ӧні гудӧкасьӧны, водзын кӧ тайӧ гудӧксӧ медводдза инструмент зонъяслӧн. Ӧні вот татшӧмыс гежӧд. Тэныд мыйла тайӧ колӧ? Сійӧ кыдзи менам вӧлі первойсӧ хобби. Велӧдча вӧлі, кад колляла, а сэсся ворси, ворси, кыдз бы сьӧлӧм вылӧ воис меным. Ме ворса, мен кокньыдджык аслым лоӧ. Ме вот гортӧ локта, ворсышта, сьӧкыд лун бӧртис. Мен лоӧ кокньыдджык, став бӧртис, тайӧ лун бӧртис. Чайта, Семён, гашкӧ, козьналан ӧти сьыланкыв, кодӧс тэ ачыд бура сьылан сольнӧя. Колльӧдам тэнӧ сцена вылӧ. Ай, стукну я, брякну тихонечко в окно. Милую, хорошую не видел я давно. Ой, это не ты не видишь, ой, это не ты не слышишь. Милую, хорошую не видел я давно. Надену черную шляпу, поправлю я усы. Выну из кармана, смотрю я на часы. Ой, это не ты не видишь, ой, это не ты не слышишь. Выну из кармана, смотрю я на часы. Подайте мне карету и карего коня. Сяду я, поеду, где милая моя. Эх! Ай, подскочу к окошку и осажу коня. Выйди, дорогая, ты долго ждешь меня. Ой, это не ты не видишь, ой, это не ты не слышишь. Выйди, дорогая, ты долго ждешь меня. Ну, черные ни брови, ну, карие глаза. Милая, хорошая, не брось-ка ты меня. Ой, это не ты не видишь, ой, это не ты не слышишь. Милая, хорошая, не брось-ка ты меня. Подайте мне карету и карего коня. Милая, хорошая, не выйдешь ты за меня. Эх, не хочет. Ай, стукну я, брякну тихонечко в окно. Милая, хорошая, не видел я давно. Ой, это не ты не видишь, ой, это не ты не слышишь. Милую, хорошую не видел я давно. Ой, это не ты не видишь, ой, это не ты не слышишь. Милую, хорошую не видел я давно. реклама бӧрся бара водзӧ нуӧдам «Ми тані сьыламлысь» эфир. Миян талун «Пелысь мольяс» котырысь зонъяс сьыланкывъясӧн миянӧс гажӧдӧны. Буретш Николай Черных, хормейстер, да Семён Габов, сьылысь, локтісны миянкӧд сёрнитыштны. Сёрнитны кӧ «Пелысь мольяс» йылысь, да, уна во нин «Пелысь мольяслы», уна веськӧдлысь вӧлі. Быд веськӧдлысь пыртӧ кутшӧмкӧ выльтор аслас уджӧ, кутшӧмкӧ аслас видзӧдлас, мый колӧ петкӧдлыны сцена вывсянь тайӧ котырыслы. Ӧні кодъяс уджалӧны, мый выльторсӧ пыртанныд? Но выльторсӧ, если сёрнитны сьыланкывъяс йылысь, конечно, ӧні сэтшӧм актуальнӧй тема, вот патриотика, да, любовь к России, рочӧн кӧ шуны, да. Сійӧн ми ӧні как бы обновляем вот в этом плане, ну, сьыланкывъяссӧ. Любовь к родине, любовь к республике, вот, и патриотическое кутшӧмкӧ вот воспитание. Вот ми зонъяскӧд вӧчлімӧ буквально выль во водзас ыджыд программа миян вӧлі, вот, казачьей, солдатской песни. Сы вӧсна мый миян уна зон, вот. Да, найӧс колӧ, да, колӧ найӧс используйтны, да, но в лучших намерениях, да. Вот, и неважно, что тоже Эжваын вӧлі миян получасовой концерт именно вот к 23 февраля приуроченный. Вот, и сійӧн ми и патриотика, и любовь к родине ставсӧ ӧні концертнӧй программаясас как бы сюямӧ. Николай, вот тэ кыдзи велӧдысь, локтӧны зонъяс, нывъяс, быд сикасъясыс локтӧны, да, кодъяс быттьӧ окотитӧны артиставны. Быдӧн-ӧ вермас лоны артистӧн, быдӧнӧс-ӧ позьӧ велӧднысӧ? Тогда ме пырӧдзи висьтала, если ачыс мортыс кӧсйӧ, то велӧдны позьӧ и понныс, шуны кӧ. Мед аслас желание мортыслӧн вӧлі. Волыны урокъяс вылӧ, сьывны, кывъяс велӧдны, да, ме кыдз пыр шуа, кывъяссӧ ме тіян ог вермы, тіян местаын велӧдны, ті должны сійӧ велӧдны кывъяссӧ. Если мортыс локтӧ урокысь урокӧ и кывъяс оз велӧд, но ме юрас ог вермы пырны морт тӧрас. А если мортыслӧн эм аслас желание мыйкӧ выльтор босьтны, то и менам охота сыкӧд уджавны сійӧ мортыскӧд. И, конечно, лоасны результатъяс. А тэ чайтӧм серти, велӧдчӧм бӧрся быттьӧкӧ ставныс, но, ӧтик сэтшӧм статусынӧсь, да, ставныс выпускникъяс, образование йӧз, кодъяскӧ водзӧ мунӧны, кодзлалӧны миян республикаын, водзӧ на мунӧны Россияӧ, а кодъяскӧ вот мӧдлаӧ мунӧны. Вот мыйла тайӧ лоӧ? Мыйла кодъяслӧнкӧ артмӧ лоны сьылысьясӧн, йӧктысьясӧн, а кодъяслӧнкӧ вот оз жӧ артмы? Мыйысь тайӧ зависитӧ? Но, кыдз шунысӧ, вот быд морт, во-первых, колӧ кутшӧмкӧ уверенность в себе, ну, вот. Мед, но сійӧ уверенность лоас сэк, кор тэ нёль восӧ велӧдчин колледжын и мыйкӧ тӧдан. Мыйысь ӧні просто сідз оз удж вылӧ босьтны, ӧні должны профессионалъяс локны удж вылӧ. Вот. Кодкӧ вермӧ да полӧ. Вот. Уна, но ме вот висьтала, менам кыным выпуск вот вӧлі, куим выпуск. В принципе, вот 80% ставыс уджалӧны по профессии. По профессии. Кодкӧ, конечно, и мӧд, этот, удж вылын уджалӧ, но в основном ставӧн уджалӧны. Вот. Миян бур педагогическӧй команда колледжас, коді каждӧй сетӧ ас, кыдз шунысӧ, тӧдӧмлун да быд студентлы ассьыс. И режиссура, и вокал, и социально-культурный деятельность, и ставсӧ, ставсӧ, хореография, да. Вот. Если студентъяс босьтӧны сійӧ ставсӧ аслыныс, то кор локтӧны найӧ, кыдзи шуӧны, на места, да, Дом культура, то найӧ пыр лоӧны востребованнӧйӧсь. Мыйысь ме тӧда, что кадръяс оз тырмыны. Но унаӧн оз кӧсйыны мунны сиктӧ уджавны. Да. Вот сійӧ ыджыд проблема. А сы вӧсна мый, тӧданныд мый, потому что культура керкаясын кытӧнкӧ, да, дерт, зэв бур, вот сійӧ аппаратураяс да микрофонъяс, а мукӧдлаын весиг гудӧкыс абу, не то что гудӧкасьысьыс. Сійӧ проблема, но сійӧ проблемасӧ не ми должны решать, сійӧ на уровне другом решать, да? Вот. Сійӧн колӧ кадры, нужны, конечно, да, охота пыр уджавны бур шоныд помещениеын, да, мед, и главное вӧлі мед кодкӧд уджавны. Ведь вермас клубыс и уджавны, бур став лунӧ, а если йӧзыс сиктас оз лоны, том йӧзыс оз лоны, то сійӧ тоже проблема. Тайӧ неуна вот мӧд уровень вылын ставыс. Семён, тіян Одыбын, ме тӧда, мый зэв бура уджалӧ клуб, волісны аньяс да миян дорӧ тшӧтш сьывны, бӧрсӧ, кор велӧдчан, кутшӧм мӧвпъяс, мунан уджавны сиктӧ или, гашкӧ, тэ водзӧ кӧсъян велӧдчыны, кутшӧм мӧвпъяс аслад? Ӧнісӧ ог на тӧд, а сідзсӧ думайта водзӧ велӧдчыны, мунны высшее образование получайтны, мед уже колӧкысь локны бӧр колледжӧ. Велӧдны. Велӧдны нин уже. Но збыль, да, колӧ сӧвмыны артистлы нин быдсӧн, быд лун, быд здукӧ колӧ ас вылад уджавны, и чайта, мый бур туй бӧрйӧмыд, Семён, аттьӧ, Николай, мый вӧчан артистъясӧс да выль енбиа кодзувъясӧс. И сьыланкыв, дерт жӧ, сиӧма бара аньяслы. Семён, тэнӧ колльӧдам сцена вылӧ. Эх, я в последний раз по бережку иду, да я иду, в гармонь наигрываю. Эх, еду, еду к ней, да еду к Устюшке своей. Ой, где Устишка? Да, ой, где Устишка? Да я иду, в гармонь наигрываю, да к себе Устечку выманиваю. Эх, еду, еду к ней, да еду к Устюшке своей. Ой, где Устишка? Да, ой, где Устишка? Эх, на крылечко ей выкликиваю, да за словечушка выпытываю. Эх, еду, еду к ней, да еду к Устюшке своей. Ой, где Устишка? Да, ой, где Устишка? Да два словечушка да тайные, да ой, не любят ли вас дальние? Эх, еду, еду к ней, да еду к Устюшке своей. Ой, где Устишка? Да, ой, где Устишка? Да приехал погостить к тебе, да я приехал погостить к тебе. Эх, еду, еду к ней, да еду к Устюшке своей. Ой, где Устишка? Да, ой, где Устишка? Да, ой, где Устишка? Да, ой, где Устишка? Татшӧм яръюгыд сьыланкывъясӧн гажӧдӧ миянӧс «Пелысь мольяс» котырысь зонъяс, но и медбӧръя сьыланкыв, мед став аньяслӧн сьӧлӧмныс буретш сыліс тайӧ сьыланкыв бӧрсяс. Лейся, песня, перебором, мы, ребята, как огонь, по всему, по белу свету. Ты играй, играй, гармонь. Эх, калина, черёмуха, рябина, ёлочки, сосёночки, любимые девчоночки. Заиграй, гармонь, позвонче, заиграй, гармонь, запой. При тебе влюблялись раньше и по жизни шли с тобой. Эх, калина, черёмуха, рябина, ёлочки, сосёночки, любите нас, девчоночки. Эх. Для неё года застыли, она всё переживёт. Где бы что ни говорили, всё равно она поймёт. Эх, калина, черёмуха, рябина, ёлочки, сосёночки, любите нас, девчоночки. Лейся, песня, перебором, мы, ребята, как огонь, по всему, по белу свету. Ты играй, играй, гармонь. Эх, калина, черёмуха, рябина, ёлочки, сосёночки, любите нас, девчоночки. Эх, калина, черёмуха, рябина, ёлочки, сосёночки, любите нас, девчоночки. Ёлочки, сосёночки, любите нас, девчоночки. Со эфир «Ми тані сьылам» уджтаслӧн эштіс. Сиам став бурсӧ, дзоридзалӧй да мед ставыс тіян вӧлі лышкыд.